<laughs> hey wahala well, no dey finish wahala well, I mean, be like grandp n his wife welcome to nollywood celebrity tv na here we dey bring you ogbonge tori wey dey happun inside nollywood dia daytoday activities dia lifestyle dia biography if you wan know everything abeg subsribe to dis channel klik on dat red button dat say suscribue put on your notfication bell so dat you go dey get more updates from us as we dey upload video here on a daily basis as e dey dey happen i dey bring am come give you i dey bring di news to your doorstep my people this one tire me o this love shock me o oh. this love sweet o oh. na now i understand wetin dey say or wetin dey dey mean when they say true love dey blind this one really dey blind and na now i know say money no be love woman wey love you will love you whether you get money or no money i carry una go for ivory coast di young man yu are seeing here some of yu may say he is a boy no dis is not a boy e be leonardo of grampy and his wife he was congolese congolese musician wey dey come closer to his wife e say make una no go closer to my wife o make una no go closer to my wife o do you know when i know that this woman truly love this man that was the time she was um, granted interview well some of you may ask who is this man who is this woman this uh, grand prix he sanavi cosman he is a politician like you can see the name of his party he is very wealthy man and this happens to be his wife you know when i started seeing them newly on the on instagram i was thinking maybe the guy the the woman was just using this man to you know, have fun or something like that i never knew that they have something in common and the lady you are seeing here she say musician she say model. and then um, she found love in this man she found love in this man and people were like uh, you love him because of his money you want to be popular you want to be recognized so in the interview when she was asked do you love this man because of the money what of, if his money got finished tomorrow what would you do and she said it categorically that i love him for whom he is not because of his money that i love him i cherish him is not because of money money is not everything before you know it play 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 both of them got married and now grandp that is di man or di husband notice that di uh, ivory coast musician dey are looking at his wife ekelebe he took to social media on his instagram page to warn them that none of them should get closer. to his woman that everybody should respect himself that he has already married her why didn't they see her like you can see in this picture why didn't they marry her when she was um, single that now she's married that nobody nobody should come closer or look at his wife's equilibrium like you can see you see how they are opening the door you see the securities to show you that the man is popular. before when i don't know much about the man it was this when i was seeing dem in the social media that i started making inquiries making research trying to find out whom this um, this man is i thought initially that it was his, uh, uh, the, the daughter the son to the, to the woman or rather uh, she is using him to you know, um, entertain his, her audience or fans in social media but not knowing that this is true love yes my dear viewers true love still exist thank you so much for watching please if it is your first time subscribe and tell me what you think in the comment section bye bye.